Well, is cosúil gohfuil muid beo nes beagár man microphone níidir an féidir le mé ahrú mór an. No, sin an camera. Fáiban ile apps. Jowl. Oh, sin it away. Microphone. Okay. Well, tá muid tafadú go fóid. Broin orm nach tá river an nua agam. Agus fágan sin gaith mé rudí a dhéanamh leis an bhuaim. Microphone boost, microphone array. Cuid mé sús an microphone beag an in. Nó 9 decibel. Feice muid an dhéanann sé éon difriocht. Agus is go dhéanann sé difriocht, intach. Okay. Bhfuil is a go leanaí mé rá I dhéanann seo fiú nóair nach féidir liom má I féine eiceil. Sílim go sé tafadú, feicim solas ar a camera. Okay, tá muid ag breanú nuacht ón Lóin an 10 lá mewn fór 2018 agus mar a ecinn sibh baineann mór scéal an le Vladimir Putin or gara as an Rúis. Agus an chuí is cosúil in rá an túsal Putin géirí Sergei Skripal an tír spíre a chur I gréine cilim. Ba fealtóir Sergei Skripal ba chosúil, taige dá híomh duine liom leat agus níor wa Putin sin dó a riamh. Chas Putin rais I dro máthar an Rúis. Má higann sibh me. Ach buléir gur bheagair na fealtóirí eile thug drim láimhe don Rúis agus a díal rún leis an iarthar. Well, ní bhacha mé le sin leanfaí mé rá go dtí an stáisiún telefíse CBS I Meiriceá agus an ceannaire Leslie Moonves. Tá sé brisú as a fostéil le déanaí agus níos mó ban ag teacht amach le scéalta faoine bhíompar. Titsam súntasach is seo, ach má sé tá réiteach aige leis a stáisiún henne féin, réiteach omarcaíochta, faoine bhuiche sé scaoil ícíocht. Nach bhfuil an termar sin go mé sin páscarúna níos mó ná $150 milliún bail ó dhéar. Tá an CIA ag leannacht rá len nobair san Afraic agus tugtar le fios go bhfuil ionsaithe ladranne pleanáilte ach chu do cheanarchaí Islamacha san Afraic. Tá siad ag spric dhíriú a gcuid ladran cheanarchaí as bunáit éir sa Níger
But is scheme ansathe seo scáilú siar faoi rialtas Obama ach bhfuil rialtas Trump ag chur dlús agus téagar leis a rís sin líana. Well, tá sé táirlathe hena féin i California agus in áit san eile i Meiriceá ach táthar ag tuairt faoi arís i Sacramento or char California. Rialú Piléar. Is léir nach féidir gunnaí rialú ach an féidir Piléir rialú. Táthar ag tseicáil feicáil an féidir a California sin íonam. Cé faoi deara geilleagar mhéadaithe Meiriceá faoi láthir. Tá geilleagar na tíre seo bortha go mór, bortha as éadan. Agus inis feicimid Barack Obama agus a chuid leantóirí tuairt le fios gur bé rialtas faoi deara an áis seo. Ach déir Donald Trump gur bheith sin agus rialtasa faoi deara é. Agus chuideann a New York Times an bheirt in áireach a chéile. An féidir ábhéil Trump a chréadúint, well, ní éidir mé táid a faoi, ach is léir gur beag Barack Obama an bólam scia agus an chahréimechas ó Donald Trump. Fainn sé garagé, garmh agus bearánach go bunúsach. Sin iad na mór scéalta, ach cad mar gheall na scéalta beaga. Well, tá scéalaíonn beag faoi bhaile i Guatemala a bhfuil an méid sin imir cochtacaí mhaith go Meiriceá gur suirt Meiriceá beag an bhaile. Taobh síon Meiriceá mar suirt scamal os cían a bhaile seo. Well, bhí toghchan sa túlainn ag deireadh seachtaine agus tá sé na meascán Marian sin inis. Tá an bloc lár dheis agus an bloc lár chlé a bhfuil cóirialtas acu faoi láthir, srón ar srón agus idir an dá bloc seo tá pártaí i bhfad amach ar net dheis tar éis teach an cín. Well, Andrew Cuomo, tá sé cosint féin agus I gcíre é féin a dhealú amach ó an sí Cynthia Nixon. Cé gur léir gur beisin agus a achtas faoi deara é. Ach tá sé fannacht amach ón chunspóid chomh fad agus is féidir leis. Hits na Giants agus deireadh seachtaine, 5.10 go na fiche leis na Jaguars. Níl is agam cé hiad na Jaguars. Ní mó ná sásta tá aine le Serena Williams. Thug ruise masla wethe I dtreo an réiteóra
I ri an cliffi ceannis den chomórtas as chuid leadóige. Tá idir daine gohfuil an cliffe smálathe, gohfuil siise salathe agus teflathe. Ach an rud is mó a chur an intas ormsa ná an chuí ina bhfuil mrá ag díriú a gcuid ferige níor Serena Williams agus a drochampar, agus an rethimh an réitúir ag rá nár thug sé a ceart do Williams. Nílas hacum ach ní do Williams a gur cheart ampar mar sin a cheadú a gúirt leadóige. Tá riarthóirí, agarthóirí, riarthóirí. Sa réis gaiste agéin a agrú a bhailús 150,000 punta plastic ón cheapach bhrúscar I lár an agéin hiúin. Tá ar a chaint faoin gheadain bhrúscar seo le fada agus cén chuí ar féidir a gháin sús agus bhuias an gaiste seo eicáil a gháin sús. Tá ferrig cuitianta I measc úsáidiúirí an DMV California agus daoine ag rá go bhfuil scuainní ag leanach ag le feiceáil síos na chosáin bhíomhmuide na fuirgintí. Go leachan California rialtas leathan chuice féin, ach munar féidir leo na heifigí glúistán a riamh I gceart nílas agam an bhfuil mór an dóchasán. Tá ciste fálathe ag chur Volkswagen ar a shrial ag rá gur beag san faoi deara cáilúintí airgid. Dearan go bhfuil siad ag súil le réiteach bhfuid an chóirteach cábhas. Well, tá Netflix rééis sellh bhlacha ar fuirseoireacht is chosúil ar an idirlín ar a telefís. Gúsáid cnúsach cnúsach blaise is tócha. Níos agam céimar is féidir an focail bhéarla sin na eistearúch má ach tá sé de cnúsú ábhar den 6 céanna anas go leanana daoine a raibh leanú. Well, sin na scéalta mór agus beaga ón 10 lá, 10 lúin an 10 lá mí bheanfór 2018 agus tásúla agam gur bhain sibh tarbh nó úsáid nó leas éigeanás agus go mbeidh sibh géisteach agus I bheanú arís ar a bhfad. Idir an dádaíon guimra dé oribh Piléar. Slán.